Utolo lo, bathi Utolo sisister nguSizulu, ndiphaa phezulu nguBusobelanga. Abantu abahle ke namhlanje, ndiyanibulisa ke namhlanje ke. Ndisithi molweni, abusheni, dumelanga, sanibona. Andihlalanga ndedwa ke namhlanje apha ke kwesi studio sam, ndihleli ke namadoda amabini, sibathathu senza unxantathu, senza i-triangle apha. NguErnest ecabangeni lam lasekunene, ibe nguAphiwe ecabangeni lam lasekhohlo. Madoda khanizibulisele maan, imayiki ke madoda mayisondele imicrophone ukwazi uvakala. Aphiwe. Oh, mandibulise kubaphulaphuli nabalandeli beli khasi likaBawutholo. Ngale mini namhlanje ndithi Batata mandibulise abantu abalandela kakhulu. eli khasi. Nabanye banomdla wolandela nabo bangakwazi ulandela. Zininzi izinto ezizawuthi zivele nemiqondiso emininzi nayo iyawuthi ivele neento ezininzi ezizawuthi zivele Ndiyaphilwa. mandibulise. Impilo ikhona kweli cala, mandibulise kakhulu ke kwiindawo ngeendawo, kubantu ngabantu, kwiintlanga ngeentlanga. Okufutshane kuwo ungasifiyo isiXhosa ungamzama umtolikele wena ozabe usecaca kwakhe uyibukele. Mandigqithisele kugxa wam ke, enkosi. Yami ke nto. Nam mandibulise, ndinguErnest ke mna ke Wakayawa. Ndihleli noBawutholo apha ndisafuna ulwazi abanzi apha kuwe. Bulisa nakuwe Bawutholo, enkosi. Masibulise, masibulise. Bantu abahle ke namhlanje ke ndifuna ke sithethe mhlawumbe ke siye phaa kuSolomon. King Solomon. Mhlawumbe sithi Solomon's Temple. Mhlawumbe ke sihambe siyonyathela naphaa kooQueen of Sheba. uMakheda, the mother of Menyelek. Woman. Umntu ongumama mani owakwazi into yobana awise laa ndoda kuthiwa nguSolomon. Xa siqala ke mhlawumbi ke kuthi gqabagqaba. USolomon lo mhlawumbi xa sisuka sikhangela intsusa nentsingiselo yeli gama lithi Solomon. Solomon phaa ngaphambelana phaa phambi koConstantine, phambi kweCouncil of Nicaea. USolomon lo yayingu-soul of man, soul of man. Into nayo uConstantine wasicebisa into yobana masiwaginye amagama, singathi soul of man ngoku sithi Solomon. Futhi wasicebisa nento yobana hayi, masithathe masenze simntwiso, laa nto kuthiwa sisimntwiso ngesiXhosa. Sifake ii-characters, sithi ke ngoku yonke le mizekelo, ezi ngcaciso kuthethwa ngomzimba wakho khona, sifake inyama, sifake amathambo, siphefumlele ukwenzela into yobana ibe zii-characters, ibe zii-historical figures. Ibe ngathi ngoku uSolomon lona is a historical man, wisest that has lived many years ago, centuries or thousands of years ago. Kanti it was just nje before, ndizama ukuthi ke before laa nto yenzeke eNicaea, all these characters were not physical men. Into nayo yayingamagama ayesetyenziswa for the understanding of what we call the human body, fearfully and wonderfully made. Size ke kuSolomon, sitsho ke sithi Solomon, soul of man. Xa kuthiwa ke soul of man's temple, soul of man's temple built without the sound of a hammer or a saw. Siyayiqonda mos umzekelo ke madoda into yobana noko asingobantwana, nabantwana bayayazi le nto yobana xa kusakhiwayo kubakho ingxolo. Kubakho ingxolo. Andiqondi kuthethwa ngantoni na xa kuthiwa soul of Solomon's temple built without a sound of a hammer or a saw. Kuthethwa ngumzimba wakho. Le nto kuthiwa soul of man's temple is your body. Iyavakala Bawutholo, kuthiwa kuthethwa ngetempile yomzimba wakho. Kuthethwa ngomzimba wakho, kuthethwa nge-physical tempile le yokhiwa ngeehameli nezitena. Kuthethwa ngomzimba wakho, soul phakathi, ngumzimba wakho, ukhiwa kwakho njengomntu. Yeah, Iyavakala the soul of man's temple. Khumbula kaloku kuthiwa umzimba wakho yitempile kaThixo. Uya-understand? Umzimba wakho yitempile kaThixo. So the soul of man. Mhlawumbi ke ndingene nakweli gama lithi soul nje, ukuphuma ndingaphumanga apha ke emxholweni. Soul, yintoni le nto kuthiwa yi-soul? Soul, phambi into yobana uphazame uthi hayi, I felt my soul leaving the body. Your soul cannot leave the body because le nto kuthiwa yi-soul is the fluids ezirana inside your body, your blood and all the fluids inside. That is the soul that we're talking about. Okanye kwakuthethwa ngayo ngelaa xesha phaa phambili phaa
the ancients ezazithetha ngaxa zithi soul, thetha ngee-fluids running inside your body. So soul of man's temple kuthethwa ngomzimba, inyama, flesh, iyitempile yezi fluids zerana inside. Remember, you are made of nguziqu zithathu, soul, flesh and the spirit. Bengathi kulaa ndima ngeli xesha kokhiwa umntu kuzawuqalwa ubunjwa umntu uthe mos uThixo ithe iTrinity, masenze umntu with our own image, masenze umntu ngokomfanekiso wethu. Yahlala phantsi, God the Son, God the Father, God the Holy Spirit, then kwabunjwa umntu, then waphefumlelwa ngolo hlobo. So ndiba idibana njalo. Masenze umntu ngokufana nathi, because nina zingelosi ningumoya, ningamanzi, ningumlilo. Le nto ndithi masiyenze ke ngoku sizayinika ibhaso le nto yobana ibe nebhaso lenyama ukuze ikwazi into yobana ifezekise injongo yam ndinguThixo ezantsi emhlabeni. Le nto ndizayinika ubukumkani. Izawulawula le nto phezu kothuli lomhlaba, ilawula ukubhabha phezulu esibhakabhakeni, ilawula ukuhamba phezu kothuli lomhlaba, ilawula ngaphantsi kwamanzi. Yaqala ingxokolo, yaqala ingxokozelo phambi kwengelosi, apho nalaa ngelosi kuthiwa nguLucifer eyazama khona ukulwa irekruta into yobana makuliwe, irekruta iingelosi ezaziphantsi kwayo. Remember, wayeyindoda enkulu kwiofisi yakhe, engumphathi eyinqokonqoko. So erekruta ngento yobana makuphikiswana noThixo, kuliwe kuhluthwe ubukumkani. Kanti kakanomkedula uThixo, wawiswa wothulwa esihlalweni, wazonikwa ke ngoku le office of being the judge of the heavens. USathana, bahlekazi bam, akaphumanga, is still the part, is still ifana nento i-deployment. Uthi asokona kwiiofisi ezinkulu ze-ANC, athotywa zinyeliswe, kodwa ngu-Minister of Children okanye kuthiwe ngu-Minister of Laughter and Celebrations, umzekelo wezaa portfolios zisezantsi. Eziyas week. Uyabona eziya zisezantsi phaa, asuswe phaa esitsotsololweni from being the Minister of Health because Uyazibona le nto uyarhwaphiliza. That is the same thing that happened to uLucifer. Akaphumanga, bantwana bahle, usephaa within. Qha ke ngoku is just being the judge of the heavens. Ke ngoku ungumgwebi yena ozothi ke ngoku if you are busy living the riotous living, uyayibona, uzawugwetywa phaa nguSathane esihogweni. If you uphila apha ezantsi, apha emazantsi, in your carnal self, ulawulwa ziinkanuko, ulawulwa yintiyo, ulawulwa yinzondo, ulawulwa kubhukuxa, uyatya, you can't even fast, uzawutshiswa yisulphur and brimstone in the rivers of hell. Sisazawehla, isezobande le nto, sisazawufikelela nalapho into yobana kuthiwa na xa kuthethwa ngesulphur and brimstone, xa kuthethwa ngee-rivers of hell, yonke le nto yinto eyenzeka apha emzimbeni wakho. So ndizama nje uza kule nto ayithethayo into yobana singaphumanga ncam emxholweni. Ndizama uza kule nto ayithethayo into yobana wakho ngumfanekiso wethu, ndilapha apho ndikhoyo. Mhlawumbi ke xa ndiphinda ndisehla ngeli bali likaSolomon, Solomon unika umthetho nguThixo into yobana Solomon, abafazi naba ndikunikile, thatha kangangoko ubathanda abafazi bohlanga lakho, ungakulinge uthathe umfazi ongaphandle kohlanga lakho. Gqi intwazana ene-hips, uMakheda, the mother of Menyelek, the queen of Sheba, gqi laa ntwazana. Yeyi, uyathathekisa, wathi uSolomon never, ndiyangena. Wathi ndiyangena. Kanti kukona kwakhe, the tabernacle of the covenant of God hamba ngolo hlobo eJerusalem to e-Ethiopia, imka nobani? Nomenyelek unyana wakhe wamithisa uMakheda, queen of Sheba, bazala uMenyelek. Ube naso kwesi sibonakaliso uSolomon elele, wabona ngathi nalo ilanga lisimka eJerusalem yoma le nto e-Ethiopia. Kanti kukumka kwe-tabernacle of God, the late Zion. Ngokwaphula umthetho kaThixo, walala ngaphandle kosihlanga lakhe, walala nomntu omnyama, uyayibona, the queen of Sheba. Wohlulwa, ukohlulakala ke ngoku of a soul of man by the queen of Sheba ithetha ukuthini na? Sisemntwiso zonke ezi zinto, ikhona ingcaciso. Ukohlulakala, soul of man, indoda. Umzekelo ke xa siza ngokumene zindoda, yakhiwe ngokwe-lines ezintathu, the solar plexus, the creative line and the genitals.
Ngunumber 3 lowo. And then ke ngoku umuntu ongumama yena has 4 lines ngokwe-physiology. The solar plexus, the creative, the genitals and the breasts to feed the infant man. Atsho abe ngu-Queen of Sheba. Le nto ithi Sheba, it means number 7. Umuntu ongumama uyi-Queen of 7 kanjani na? Thatha these 3 lines of a man, udibanise with these 4 lines of a woman. It gives you the number 7. Meaning a man is symbolized by a triangle and a woman is symbolized by a square. Ungakwazi usifaka the triangle inside the square, but you cannot faka the square inside the triangle. Meaning the woman uyakwazi ukuthwala indoda, kodwa indoda ayikwazi ukumitha okanye ithwale umuntu ongumama, ayikwazi nomondla. Understand? So uyi-Queen of Sheba umuntu ongumama ngolo hlobo. Siyavana. Make sibuzeni imibuzo madoda phambi uba siyivala. Singade siyenze ibende. Iza Ernest. Ya, bendicela uphinde undicacisele kule yokugqibela wena bawudoda. Andimamelanga kakuhle kulaa Queen of Sheba. Usithi Queen of 7. Phinde undicacisele kulaa Queen of 7 kanjani. Okay, sure. So ndithi wena Rine, iBhayibhile mhlambi ndizokwenza owam umzekelo ne. Singalwi madoda kuthi uxolo. Yirayi le. Rayi ndinanto yam. Jikelele ngqu. Rayi ndinatempile yam built without the sound of hammer and a saw. So iBhayibhile into enjalo madoda. Xa kuthiwa ngoku Queen of Sheba, Sheba means 7. Yabona? Uyi-Queen of Sheba njani na umuntu ongumama? Xa kuthiwa Queen of Sheba, the saying Queen of Sheba means woman. Woman uyi-Queen of Sheba njani na? Indoda is made physiologically. If you can even look in the physiology books, 3 lines. There's the solar plexus, the creative lines, and the genitals. A woman has 4 lines: the solar plexus, the creative lines, the genitals, and the breasts to feed the infant man. You understand? Oh, Yeah. So una 4 lines umuntu ongumama, indoda ina 3 lines. I-queen ke apha, uyi-queen umuntu ongumama kulo number 7 because nguye onee-lines ezininzi uku-4. Meaning umuntu ongumama uyakwazi ukumitha. Indoda iyakwazi uba izalwe inside umuntu ongumama, kodwa umuntu ongumama akakwazi into yobana indoda ayikwazi ukumitha yona. You understand? So ilapho le nto sithetha ngayo. oh, Ilapho le nto sithetha ngayo. iyavakala. Ngumntu ongumama nezinto ezininzi kunomntu ongutata. Yeah. Eh, Yeah. So yiloo nto ekwaziyo uthwala umuntu ongutata, umuntu ongutata ngokwazi uthwala umuntu ongumama. Ivile ke bawudoda, ivile bawudoda. Injalo kanye. Bulela ngombuzo. Injalo kanye masibulele abantu abahle, siyivale mani kuloo ndawo singakhange sibe kanti siyenza nde kakhulu. Siyivale kuloo ndawo, siyabulela. Ndimkile.